Daytoy man iti napintas nga location. Mabalin nga pang komersyal, paglakwan iti grocery, department store kakabsat hindi yan, abay lang iti highway. Kukuha ni Madam Norma Lahip. Patakderan ni Maten kada kita dugduma nga mabalin tayong upaan. Digitoy. Manong room dayta 1 2 3 4 5 6 7 8. Walo nga room kakabsat. So makumkumpleto digitay dugduma nga accessories, digitay CR, silsilaw ken kastamot ken digitay solar panel nga nailawlaw iti diding na kakabsat wenno alad na. So madamat iti dalos pay lang sakbay na nga maikat dagitoy nga ruot kakabsat, babasit nga ruot kita mabalin nga adanton dagitay project nga mabalin tayo nga ipatakder ditoy kakabsat hindi gayam iti nga location. Presko lang arudan asideg pa iti bantay kaya naabay iti nakatinpintas nga taltalon. Malanglang ab dagitay dawdawa dagitay pagay nga pangpasalon at iti tao. Aya. So God bless us all kada kayo amin mga kaibigan ko dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ti pagayam ken kabsatyaw, Brother Benny. Nga mangipakpakita manen. Kaya iti aglawlaw dito'y Ilocos Norte. God bless us all.